Et si on vous relookait, c'est ce que vous nous proposez. Isabelle, vous êtes nombreux à répondre à notre offre. On râlait parce qu'on n'avait vu aucun homme suivre vos conseils. C'est fait. Et nous avons effectivement relooké un homme, Patrick. Il va bientôt avoir 62 ans. Forte personnalité, un personnage qui n'a pas laissé insensibles les femmes dans le grand magasin où nous étions. Voilà, dans ce grand magasin, avec Isabelle Hervé Pénard et Philippe Girard. Donc effectivement, nous l'avons relooké. Il vit sur un bateau, Patrick. Il vit dans la Haute-Saône. Voilà, il est skipper d'une pénichette. Et donc, il est aussi artiste, puisqu'il est auteur. Sur un bateau dans la Haute-Saône, je n'aurais pas forcément imaginé. Voilà, sur une pénichette. Sur un affluent. Voilà, donc du coup, il est arrivé avec son look marin, c'est son pull marin bleu marine, son jean, ses chaussettes blanches. Et voilà, donc je vous propose de le découvrir et de voir ce que nous en avons fait finalement à la fin de la journée. Patrick a 61 ans. Après une carrière professionnelle riche en voyages, Gabon, Martinique, Saint-Martin, notre homme du jour est aujourd'hui le skipper d'une pénichette à grès. Mais Patrick a plusieurs cordes à son arc, puisqu'il est aussi guitariste de cabaret et s'il est auteur-compositeur, il avoue ne pas savoir composer sa garde-robe. Aujourd'hui, je vais me faire relooker parce que j'en ai un peu marre du pull marin. Et puis, je suis toujours avec du public, soit sur mon bateau, soit je fais des soirées, spectacles. Donc voilà, je voulais changer un peu d'apparence. Isabelle Hervé Pénard, notre conseillère en style, peaufine dans les rayons les différentes tenues qui vont composer le nouveau vestiaire de Patrick. On a voulu apporter à Patrick une garde-robe petite, mais bien construite, avec différents éléments qu'il va pouvoir mixer et matcher ensemble de façon à se faire plein de tenues qui correspondent à son style de vie. Massage, peeling, il faut savoir prendre soin de sa peau. Alors Patrick, parce qu'un homme aussi, il a besoin de s'occuper de lui. On va pratiquer un massage pour que vous sentiez bien. Et puis j'en ai parlé aussi à l'esthéticienne, j'aimerais bien qu'on épile un tout petit peu le sourcil pour ouvrir votre regard. Alors c'est un petit peu chaud à l'application. Alors, réaction à chaud? Là, je suis très content, là. C'est impeccable, je suis doux, je suis relaxé, tranquille, zen. Après cette première mise en beauté, on va s'occuper des cheveux. Alors Patrick, je vais les couper un peu plus courts. On va plutôt les coiffer vers l'avant pour que ce soit un petit peu plus surfeur, un peu plus décontracté, pour que ça vous corresponde davantage. J'enlève un peu d'épaisseur là. D'accord. Pour que ce soit moins rond derrière. D'accord. Bien la première fois qu'un coiffeur me fait exactement ce que je veux. Parce que j'aime bien... autrement, ils me font toujours la frange et j'aime pas ça. Alors Hélène, j'ai fini la coupe. Patrick n'aime pas les cheveux blancs, donc il se teint toujours les cheveux. Mais comment faire pour que ça fasse moins teinture? Oui, je vais vous proposer de faire une mise en relief qui va vous donner des pointes un peu plus claires. Et par-dessus ça, je vais faire la couleur. Et ça va enlever le côté marron, le côté casque qu'on a souvent quand les hommes se colorent les cheveux. En fait. Ce sera beaucoup plus naturel et plus transparent. Top chrono, on laisse poser une bonne vingtaine de minutes. Et après, place au massage du cuir chevelu, un pur bonheur. On s'occupe de moi, je suis comme un roi. Brushing oblige pour bien placer cette nouvelle coupe. C'est parfait, là. Moi je trouve que ça me change. Hein. Oui, ça me change complètement. Ouais. Et puis la couleur est vraiment naturelle. En quelques heures, Patrick est déjà un nouvel homme. Ultime étape, la garde-robe. Alors moi, quand j'ai vu Patrick, tout en bleu marine, j'ai eu une grande envie, c'est de blanc. Donc nous sommes partis sur un costume en lin qu'on a séparé en fait, avec un jean très délavé, un petit peu usé, pour donner le côté moderne à la tenue, à la rigueur de la veste blanche. On a trouvé une ceinture qui était dans un ton fondu, qui rappelait la couleur des chaussures. Finalement, c'est ça le relooking, hein. C'est comment bien associer les choses ensemble.
L'idée, c'était de reprendre le pantalon du costume blanc et de l'associer avec un blouson, pas en cuir, en toile huilée, un petit peu plus moderne, et puis d'y mettre en dessous des t-shirts à motifs placés. Un total look safari, c'est-à-dire un peu un beige rosé qui va bien à son teint et qui est relevé avec une couleur violine. Et un petit pull, tout simple, petit décolleté V, avec des chaussures aussi très confortables. Les défilés cet été de nos hommes, ils sont tous pieds nus. Donc Patrick est pieds nus dans toutes ses chaussures. Bien sûr, on a quand même apporté un côté marin, mais revisité. C'est-à-dire que Patrick porte beaucoup de rayures, donc nous, on lui a fait porter des fleurs avec une jolie gabardine, mais courte, dans un joli ton de bleu également, et toujours sur le jean, pour pouvoir associer ce jean avec plusieurs choses. J'ai passé une très bonne journée, et puis j'ai des fringues qui me plaisent. Et là, je me sens bien, tranquille, décontracté. Aïe, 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 Patrick, vous êtes là au téléphone? Je suis là, bonjour. Ça doit y aller. Bonjour, sur la Patrick. péniche, là, non hein? Gros succès depuis le relooking, non? Ah, c'est le relooking, c'est fantastique. Ah bon, alors, on peut avoir un développement sur ce sujet ou pas? Eh bien, moi, j'ai passé une très bonne journée parce qu'en plus, les gens de l'équipe se sont occupés de moi dans tous les sens. Oh, bah dis donc, Isabelle Chalençon est mariée, je le précise, Patrick. Non, mais Vous êtes bien c'était rentré, Patrick? Oui. C'était vraiment très bien. Hein. Bon, très bien. Vous en gardez quoi de ce relooking, l'histoire de... Moi, je le conseille vraiment à tout le monde, à tous les hommes, pour avoir une expérience et puis vraiment changer de... Qu'est-ce que vous allez garder au quotidien de ce qu'on vous a conseillé? Moi, j'ai bien aimé la couleur et la J'ai essayé même une petite apparition samedi soir et tout le monde a dit « Oh, mais il ne me reconnaissait pas. » Voilà. Mais Bon, Patrick a vraiment, il est reparti avec un vestiaire. Je crois que vous avez acheté la veste blanche, le jean. Oui, j'ai plusieurs choses. J'ai le jean, j'ai la veste, j'ai un t-shirt, j'ai l'écharpe. Très bien. Voilà, eh bien, écoutez, Patrick, on vous souhaite plein de succès. Merci d'avoir accepté, et bravo pour le résultat. On ouvre la proposition à d'autres téléspectateurs. Alexandre, j'ai l'impression qu'on réagit. Oui, alors on a réagi d'abord en me demandant pas mal si Patrick était célibataire. Non, il est marié. Oui, Non. Il est célibataire. Ah, donc 32-45, code Patrick.